Reyliangmei khou kaipouc Ravguangc zanc khou rui meic guayna ta salam ti e. Khatni pui nunc zat thangc rui, pu guay ta Happy Father's Day twna greeting tiilou e. Asei hei ni Ravguangc na kadaw samei aniu khang kaganv gaymei tiilouna kummei tuang online service kaganv gaymei tiilouna bammei khang ta kanganv maengna thungc ku e. Kumna tei hei aniu tuang service kahaw makmei kakhou, mata khat ai Bible chiam khat na kha, meic guayna khang pa patlou ni e. Kalumlu tuang Psalm 119, Psalm 119 tuang verse 89, 90. 89, 90 hei phau ta zauclou kho. Ringhpouc riakdanv khou lwmmei. He Ringhpouc, nang lat tingsaengzaeng nai puni. Mi hei tingkauh khou tingsaengzaeng nai e. Nang latryan suai makmei meic kin guayna khou nai e. Nang rui kandih ta kabam khou lou e, kumna mi hei ntipna nai bam e. Swloumei thuina khou Ravguangc na siam daina tiiloumei sw diu. Mata hei aniu tuang service hei, Ravguangc khou khat guloumei swna mata khat meic guayna kha pi bum kaina lum khou ai kalumna bam the. Thuanc ku the ringcna bammei aniu Pu Ravguangc na ruina asei tingmik, Sunday tingmik kaganv gaymei, pu tuang tingmik, Father's Day hei aniu maansei kathuicna ta ni tina riu talou the. Aniu kaguayna ruina Ravguangc nang ta kalummei kai khou guang lana, huayney kariumei dam lan cham mak sini, kummei tuang dam gaymei online service kaganv gaymei aniu khang tiilouna bammei hei Ravguangc nang ta daina thuanc ku e. Kumna khou tuang service hei sakmei duimei nang ban khwan silou e. Saswalou nimei kaguayna ta ni Ravguangc nang ban khwan silou e. Nang tuang Bumaengh rui kazauhna maansei kathuicna khou, san cham swan chamna pu diu khang nang khou hei guayna hei silou tuang the. Sakmei duimei nang rui nang khou la pu diu khang nang khou hei guayna hei silou mei kazauhna nai e. Jisu zanc mei, amen. Kumna tei hei, program ta mata khat kha katina kha highlight swlou ni e. Leader zayloumei thu ai rui kumna zaylouna, kumna kailou pun the. Hei pu tang hei praise and worship ganv nai e, hei Dorcas team rui laalou pun e. Praise and worship ta luai kani tu tha riuloumei khatni huayneymei ganv ta, aniu tuang treasurer Khampui, Rimrimpui ruina kaganv ta ung laalou pu o. Hei ta luai dat kani thei sermon pari hei kanam lu kamei ruina laalou puni asei tuang service khou. Pu tang ta closing song nai dat puni hei khou hei, special number hei, pu guay khang swna kanam lu kanei anei ruina, lu khat swlou puni. Hei ta luai kani tu the benediction aniu tuang program luai kaimei khou, Denepui, Lanzai Panmei kamei ruina benediction ta laalou puni. Ai ruina dingthau lana kalang kalang ta sa kai mak sini, katuang katuang line khou ta hei pu tuang mathang mathang ta meic guayna kumna tat kai khang the. Kumna tei hei praise and worship team ta meic guayna, swn chamlou kho. Meic guayna rui zauc chamna swlou khang hymdaihlu khou, hymdaihlu khou 502. 502 ta how the meic guayna swan chamlou kho. There will be any star. 502. 502. One, two, three, start. lu khou. 318, 318, Heaven Came Down. Gaymei kalanv mei guayna ta, sei hei kummei special Father's Day tuang tabik khou hei, sei aniu church khou khatni mei guayna sei guang katuai lana kummei ganv gay kamei tuang, sei timei gay kamei tuang sei Father's Day tuang observe hei sw tow ngam mana bammei hei ninglou pi ganv khou meic lungning khou nungai makmei ni nai the tiki, sei patla bammei tuang situation zaeng ruina kummei kamung guay hei ni aniu celebrate sw tow ngam mak khe. Sei pui guay ruina sei entertainment program khatni refreshment khatni program hei zay suina zayna aniu celebrate sw nuh pi tuang e tiki, sei mi tuang COVID-19 khou ruina sei aniu kariu tow ngam mak khe. Kumna khwan sini sei mata khatna sini Ravguangc khou, Ravguangc tuang nthanmei tuang ravkang pa patlana huayneymei tuang ganv mata khatna sina kumna laa cham khou tana de ni pi tuang the. Sei hei aniu meipui nunc ruina gift lam ni zimna ngam mak ding the. Kum khwan sini Ravguangc tuang ravkang sei hei rav ta thaymeipu khang suaihiam khatni towards wife khatni sei responsible pu tuang na khou responsible khatni church khang khatni Rav ta thaymei pu khang Ravguangc ruina di kamzianloumei tuang, Ravguangc ruina saloumei Bible tuang khou bam kasa ta kumna sei, sei Father swmei guay khou meicpui nunc na kumna as a gift swna kumna Bible tuang Ravguangc tuang latkaeng ruina gift swna kumna tiilou khang the. Kumna rey riammei khou kumna Bible tuang program khat kanei hei pa palou puni. Hei tang kanei ta prayer points ta kumna kanei kathumh naina bam e, kumna hei ta ai rui salou dat puni. Bible ta pa pat tang kanei ta kumna meic guay huayney tuang kai hei ni nai puni. Kumna rey riammei swna sei pu guay khang sei tiningtow karuailoumei Ravguangc tuang latkaeng nthanmei ta tiningtow karuailoumei tuang swna sei Bible tuang program pu guay khang kumna palou ni the. Joshua khou kumna salou e, Joshua chapter 1 verse 9 khou ta kumna salou e. Nang ta lungning ding ntip bo khatni bau o twna ai rui latdanv tii kanmei tei ningtow o. Ping riu, ping riu khatni lung tangkhin riu, kalam thu ringhpouc nang Ravguangc ai rui nang tatloumei bam kathuic khou nduanglou puni twna kumna salou e. Mi hei ravchaptatmei khatni Rav ta thaymei pu guay khang Ravguangc ruina promise swloumei tuang Bible tuang program ti e. Kaneimei khou kumna meic guayna zauc sakna dat khang First Peter chapter 3 verse 7 khou ta kumna zauc khou. First Peter chapter 3 verse 7. Mi hei kumna gaanv thiu, nangniw ni nangniw now now ta kaniw hei suaimei e twmei kabah thayna lungc o. Nangniw ni ringhmei lay nchamh nimei nunc e twna champouhna lungc o. Mi kum pwkhou nangniw huayneymei khamnam mak khang e twna kumna salou e. Na pu ruina sei pui guay ta responsible khatni kungna sw nimei ta sei Ravguangc ruina dincloumei ta kumna tiningtow karuai nangna sei mi tuang Bible tuang program pu guay khang kumna papaloupui tuang the. Kumna khamhmei swna Ephesiamei chapter 6 verse 4 khou ta kumna salou da re. Pu thiu, nangniw ni, pu thiu, nangniw nac nunc lungc tipuamhlou rio. Mi phaan tei ncham ncheilouna Poubauhmei khou makuat thau o twna kumna salou e. Sei pu guay ruina sei ravchaptatmei pu ruina sei kanow kana ta akumhmei thiak khou Ravguangc ruina tina as a happy family tabui thiak khou lungc kai nina cho twmei Bible tuang program ta kumna papaloupui tuang the. Mi hei pui tuang biak thangc ruina as a gift, as a token of love, gift swna kumna papaloupui tuang the. Kumna tau thu prayer points hei kumna kathumh prayer points swna kumna naina bam e. Rey riam khou sei RCFD khou aniu tuang church khou sei pu swmei guay khang kumna huayneymei tuang ganv la puni. Mi khou hei sei RCFD aniu tuang church khou father swna bammei guay hei ravchaptatmei pu nunc, karingh bam thayna lungmei pu nunc, neih khat neih khat kalungmei phay ding guay mbu thauna lungmei pu nunc, kanow kana ta zin thaymei pu nunc, katuang church khang khatni katuang kailuangmei khang kage naina useful swmei pu nunc sw khang rey riam khou mi karum puni. Kaneimei points khou hei tithes khatni offering tiipatlou bammei kaikhunc khatni masei peyna nai e. Kumna mi guay khang ngai puammei huayneymei tuang ganv la puni. Kathumhmei khou sei naw lana bammei, hospitalize swna bammei khatni kakai kakai khou quarantine swna bammei ramhmei kathai sei hei doctor khatni nurse sei hei tat mana nuh mana sei hei hospital tatna bammei khatni office tatna bammei kasing gayna nai e. Sei taanc rui mana thu nuh ma ding the, kumna kai mana bamna nuh mak khe kumna tat khang kage nai pi zaeng khou tatna bammei nunc guay khou kumhmei swnuhmei khou ryanramei khou kailou mak khang huayneymei tuang ganv hei nai puni. Kumna mi prayer points kathumh ha kumna ranglouna bam e. Mi hei sei zauclouna bammei guay ruina kabam kabam khou kumna mi tuang prayer points ningtowlou pu tho, ai ruina khwan pana meic guayna phaan swna kumna huayneylou puni, meic guayna huayney khou. Aniu ta damclou bammei Pu Poubauhmei Jisu nang ta ngamv mana thuanc ku e. Sei kumhmei ganv gay kamei tuang Father's Day tuang tingmik guay rimei Ravguangc, aniu church khou khatni ganv khat khat tuang Zaupou how tow ngam mak bam khwan sini, Poubauhmei ta mi tuang phungc ding khou hei, ringhmei Ravguangc sei technology paan khou rui aniu observe swna bammei, sei pu swmei guay, sei RCFD khou lungcna bammei, pu swna bammei, galau, pu swna bammei ni nai the experience, sei tingkum gayna, lungc keyna bammei, kaikhunc azuh ni nai, naina bammei, Poubauhmei. Sei Father swna bammei guay khou ringhmei Ravguangc sei hei ravchaptatmei puipu swna lungc ngam khang Poubauhmei, sei hei kaniw katuang ringh bam thayna lungcmei, kanow kana ta ringhmei zaeng khou zaylou thayna lungcmei puipu swna lungc ngam khang Poubauhmei, sei RCFD khou lungcna bammei pu guay khang e sei huayney pi tuang e, ringhmei Ravguangc Poubauhmei, sei katuang katuang taanv, sei hei thowkumhmei rui na office khou tatna bammei, thowkumhmei rui business swna bammei, katuang katuang business, khatni katuang katuang taanv kathow kathow hei naina, pu guay hei lungcna bammei, kai pat kamei ni nai e, khatni Delhi khou asei bam bammei ni nai the, pu swmei guay khou rui nang tuang sei Father's Day tuang tingmik khou hei ringhmei Ravguangc nang tuang suaihiam zauzian, asei hei poubam, asei Bible tuang poubam, kaniw tuang responsible, fathers khat tuang responsible azuh hei Poubauhmei ta kaniw guay khou tiningtow karuailou o, nang tuang lungmei phay ding guay mbu thauna lungmei pu nunc ta swlou o twna huayney pi tuang e, ringhmei Ravguangc. Kaniw guay pum gay zang gaymei ni tiilou o, kara kari gayna sei hei kanai nunc khang, kanow khang talou thaymei pu nunc khat swna lungc ngam khang, Poubauhmei sei RCFD khou lungcna bammei, church khou sei hei member swna bammei, pu swmei guay khou nang rui na suaihiam tiilou kaniw khang na khou huayney e, ringhmei Ravguangc. Khatni sei hei tithes khatni offering tiipatlou bammei, kaikhunc khatni masei nunc guay hei Poubauhmei sei nang rui na tiiloupui paan khou rui na khou tiipat dat ni ding e twmei tuang lungning ta nai lana Poubauhmei na khou tiipatlou bammei tuang syan guay hei nang rui na sei hei ringhmei tuang chang khou, nang rui sinswlou pu o, khatni tiipatlou bammei tuang kaikhunc masei nunc guay khou nang tuang suaihiam gaymei tiilou o twna huayney e. Sei tiipatmei khang suang laa tow datmei tuang suaihiam ta nang rui tiilou pu tho. Poubauhmei khatni sei hei COVID-19 rui na sei kandih kakun padeih khou lungcna bammei masei guay suffer swna bam the, ringhmei Ravguangc. Nang rui zauzianlou o, hospitalize swna bammei, khatni home quarantine swna bammei, khatni baihmei mpeyna naina bammei, kaniw guay immunity system ti tatlou o, katumhmei ganv khou kaniw tuang swnu ryanra guay hei nang rui latduak galou o twna Poubauhmei na khou huayney pi tuang e. Khatni sei office tatna bammei, kataanv kataanv tat lana bammei guay khou ni nang rui lam rui tat talou o Poubauhmei. Aniu rui na sei mit rui na howmei tuang karik guay khou rui na latduak galou o, pum guay zang gayna lung khang Poubauhmei. Asei aniu tuang phu khou masei sing sing lana thei bam khou sini, nang ta lwmmei guay tei thu nang rui gudaklou puni twmei tuang Bible khou iloumei ta Poubauhmei aniu kaganv kachun khou ningtowna lung khang Poubauhmei na khou nang tuang suaihiam nei pi tuang e. Ringhmei Ravguangc sei suang kamei sei hei, nana pui rui na sei Fathers nunc guay khang khatni tithes khatni offering tiipatlou bammei guay khang swnuhmei khang huayney kei kamei tu ravsuai guay hei nang rui tiikou puni nganvna ta thaulou kaniw khang na khou huayney pi tuang the. Nazareth Jisu Khrista na huayney e. Amen. Meic guayna ta gaymei tingsung and happy Father's Day pu swmei kaguayna ta. Kumna sei hei Ravguangc ta aniu meic guayna thuanc ku khou, kaganv gaymei, tingmik gaymei, suaihiam tingmik tei meic guayna khou tii mak ti ariu tang hu dammei khang tei Ravguangc tuang bu nunc ma thuanc ku khou. Kumna sei hei, nzianmei aniu pu swmei kaguay khat kang khat kaneina sini share sw kachaklou khang pui swmei guay rui na sakhwang swloumei khang tei ni thuanc ku e. Kumna khat kaneina tuang latkaeng bam sini sa kei nimei tuang, share sw nimei guay hei pui biak thangc rui the, pui phaan rui the twna meic guay rui na kumna kingchuina kinglou ku tho. Dui kamei tuang sharing bam khwan sini kahouhmei hu khou aniu Ravguangc tuang suaihiam nei khat tu khou. Tingkauh thangc ringna bammei aniu pui hymdaihmei nzian thaymei Ravguangc, nang zat ta daihna thuanc ku e. Suaihiam tingmik tiiloumei khang tei thuanc ku e. Panty gaymei tiilou datmei khang tei thuanc ku e. Tingmik gaymei aniu tuang panty khou nang rui nang bulou datmei khang tei thuanc ku e. Heikum hei khou rui na buna, gaymei neihlamei tuang tingmik, pu swmei tuang tingmik tei nang rui na tiiguang tangclou datmei khang tei ni thuanc ku the. Kamei tuang service ganv khou nang tuang ringhmei tuang lat tei katina bam khwan sini share sw kachak kei nimei tuang khwan ganv kaguay hei nang bangc khou poulou e. Nang tuang lat khou, raclou nimei aruh khou ni suaihiamlou o. Kinglou nimei kaguayna ruc khou tu ni nang tuang cham bammei tuang suaihiam tei tiilouna heipu tuang khwan ganv hei suaihiam khwan ganv tii swlou pu o twna hymdaihmei Ravguangc Poubauhmei Jisu Khrista thaymei zanc khou lou manei e. Jisu zanc khou, amen. Sei hei, meic guayna rui na nzauc chaplou khang, Latdiutatmei 13 tuang 22. Acts chapter 13 verse 22. Kumna, khou tei kumna hylou e, Bible puak bamna kumna pa khat ta kei khou. Kata laganv datmei tang Ravguangc rui David ta kaniw guangc tiswlou dat khwan e. Ravguangc rui kalam khou mi kumna salou e, Jesse nac mpouh David hei alung kunpuimei e, kamei hei ai rui kahawmei taanc nipuimei e. Twna kumna, kumna Ravguangc tuang lat ruina kumna salou e. Kumna mei tuang puan bam khou ha thow ta, thow rui thow ta describe sw tuang cho tw thei, aniu kumna zaeng zaengna kumna kaphian kei khou. Khou ai mei tuang Bible verse hei lapatmei khou hei ai ruina kasiamhloumei tuang topic ha thu, The Role of a Man in the Church twmei tuang lam khou ha, hei tuang puan bam le twna kumna katina khang relate swna kumna rav kachaplou khang the. The role of a man in the church. Acts chapter 13 verse 22 khou taw aniu pa kai kamei khou ta, mei ta, mei khou ta pa kaimei ganv khou, Ravguangc rui thow ta phu bam tu cho, Ravguangc rui thow kumhmei mei ti ti hei piulou khang kahaw tu cho twmei ta aniu ruina khou ta how e. Kumna khou ta pa kaimei ganv khou Ravguangc rui phu bammei kiu thow tu cho tw thei, God is looking for a man who is after his own heart. Kalung kunmei, kamei rui ningmei nta nimei khatni kalung kunmei mei ti hei Ravguangc ruina phu bam e. Kumna khou hei pari akhat kumna haplou ni e. Ta kamei ganv khou aniu Old Testament khou aniu zauc kei e tw tei First Samuel chapter 13 khou ta aniu bai ta Saul tuang pari ta aniu kumna thay e. Saul hei Ravguangc ruina lwmmei akhat, lwmmei mei akhat re. Kumna Ravguangc rui lwmmei na rap mak nga, Israelmei kandihmei guay ruina guangc swna phungc kandu nimei tang kahawna, meic nunc tuang demand theilayna kian Saul ta ti hei guangc ti swlou tuang e rey khou Israel khou ha. Kumna Israelmei guangc khat swna kamei kumna lung e. Mei ganv khou Saul hei Ravguangc rui ningmei khwan taimei pu ni hamh mak bam kan e. Kumna mei ganv khou ai kaguayna Saul tuang pari hei kaguayna kumna rap mak sini katuang mistake akhatna ta kumna point out swlou ni e. Rey khou ha, rey khou, Old Testament ganv khou hei tho, rav kat taanv taimei ganv khou sacrifice tuang taanv hei taimei ganv khou, baihmei nunc ruina taanv nuh mak ge. Guangc rui ni taanv nuh mak ge, hei ta priest muhzwng na ruina taanv nuh khang de. Ke hei muhzwng ruina taanv nimei tuang taanv tei ti hei tai mak nga, Saul ruina sacrifice kamei swlou kan nina, rav kat tuang taanv hei kamei talou kan nina. Kum tei khou rui Ravguangc ruina kalung puangna, Israelmei tuang guangc sw bammei bam khou ruina kata ti hei rebuke sw kan tuang e. Kummei ganv khou, Ravguangc phaan swna, Ravguangc phaan swna, khat, Saul daeng khou prophet Samuel ta ti hei kumna ndiu guang e. Ndiu guang a Samuel ruina tabui sa khou tiki, katuang karam pang tei kamei ruina indicate swna kumna sa kan e. Nang rui Ravguangc tuang latdanv ta piuna lung tuang e ti thei, asei nang tuang kandih hei dai bammei khou ruina dai mbu thau tau tingsaengzaeng, daimei kaidai swna ni lung tuang e tiki, kalat liammei zaeng khou ruina asei hei nang tuang kaidai hei ni kumna khamhmei sw kan ni di the. Kumna nang tuang kingship na rui dungc bammei guangc bam pang khou tu rui ni nang ta ti hei asei laganv the kalam thu, Ravguangc ruina mei bam khou nang phaan swna dungc kandu khang kalung kunmei ta ti hei kamei rui phu tang kan the twna kumna prophet Samuel ruina kumna Saul khou ta kumna sa kan e. Damei ganv khou tei, aniu First Samuel chapter 13, verse 13 le 14 khou ta kumna pa da re tw thei, khou tei Saul ta ti hei, Saul ta ti hei guangc bam pang khou ruina kata ti hei laganv kan the kalam thu Ravguangc tuang latdanv ta kamei piu ta makpui zaeng khou rui. Kummei tei thu kaphaan swna lin datmei hei nthow cho tw thei, thow cho kumna meipu hei akumhmei mei cho twmei ta aniu zauc pey da khou tw thei, asei lou thuan khou ha, I want to introduce this morning a man who is called a man after God's own heart. Ni, a man after God's own heart na kaw bammeipu khou thow cho na, meic guay rui thayna bammei, his name is David. David. David ta ti hei kala, kabambi khou Acts chapter 13 verse 22 khou pa kummei ta, Ravguangc ruina David ta kumna describe sw kan bo, a man after God's own heart. Kalung kunloumei mei akhat re twna describe sw kan nina khou ta. Tiki, David tuang background zauc kei thei, David tuang pari luan ta aniu kumna zauc kei thei, David hei thow cho sa thei, David hei, he was a shepherd. Louzim gaekmeipu akhat re. Kamei hei a mighty warrior, tanbouhmei nrihmei akhat re kamei hei. Kathumhmei khou, musician, music heimeipu ni. Kummei thei, hamh mak ki thei, a ladies man twna ni sa e kata, a ladies man twna ho, kamei ha, tumei khou ha, kumna interest nai e. Kumna tumei nunc rui ni khou interest nai, kum tu khou na kadam gayna ni naina ni lum kan e David hei ni. David was a shepherd, he was a mighty warrior, he was a musician, and he was also a ladies man. Kumna khou ha, kamei ha, David hei. Ta kamei ganv ganv khou, Bible puat bam ha ai, kumna pa mak sik ni, puat bam na ta kummei guayna kumna salou the, kum kara kara na ruina kumna zaengna kumna phitna zauclou dat pu tho. Bible khou, Second Samuel khou, the whole book ha David tuang lam rana the. Kumna taw Second Samuel chapter 11 khou ta pai tu thei, the whole story of David ha aniu how puni. Kumna khou ta, David ha kumhmei mei cho twmei ta aniu thay e. Kamei rey khou lungc guangmei ganv khou ha, he even commit an adultery ni. Mi tang kumna kaganv naimeipui thei nganvna kamei ha relation nai na. Relation nai e, kumna, kaling ho kata heipui ta ti hei rape sw e twna ni kumna sa e. Ni, heikumna relation ni nailou the, kata kumna rape swlou he, rape swlou datmei tang sini kamei heipui ha, kapumc ni tii nritlou kan e twna sa e. Kumna, hei ha katuang paap guay tei ti hei, kamei ha, duam bin khang, in order to cover up his fault ni, his sin ni. Hei, mei ta cover up sw khang ha, kamei rui mari nailoumeipui kaganv ta nganv sini, David ruina swluai kan e na. Heikum simei tuang taanv hei kamei kumna tai ngammeipu khat e na. Kumna hei katuang gay makmei tuang taanv, katuang paap hei, katuang kandih nunc guay, Israelmei nunc kaguay ruina na, sw kahow the hei, thay pak ngam the na ni, thay pak ngam the, kum sini, kamei hei kumhmei gay makmei tuang taanv taanc bam, kamei guay ruina sw tam ngam bam sini. Second Samuel chapter 11 khou ta pa kai e, tu tan kham liangmei khou ta tabui sw bam, David hei akumhmei mei dat bo ti thei. He was a man after God's own heart, tw di he. Hei zu gay makmei tuang talou bam sini kamei ha, he's still a man after God's own heart. Kaneimei khou, kamei ha kana nunc guay khou ha ni, gaymei example ramhmei na. He was not a good example for his children. Kamei hei tabui sw bo tiki, kana pui Tamar, ni David na pui Tamar hei, katuang half brother, kachana, kachai bungc rui half brother na kata rape swlou e na. Kata rape swlou e, rape swloumei tang sini kata ti hei kumna heipui ta kumna reject swlou e na. Kum twmei ho, Tamar hei kachai bungc Absalom na kawpu ha, Tamar kachai bungc the, David na mpouh the. Kumna kathei ha kumna kamei kum leilungh guang e. Leilungh guangmei ganv khou, kakaina katanpui tei kumna ntan si ntaloumei tei kamei amuh ngam mak nga, kamei revenge la kan e na. Revenge lana, Absalom rui Amnon ta ti hei kumna swluai kan e. Kumna heikumhmei tuang chana kakhou, tampui tampu kakhou, kakai kaikhun khou sini mphuammei tuang panty swna lungc nina hei kai kaikhun hei ni. Kum bam sini, mei tuang katuang paap zaeng khou rui, katuang sui makmei zaeng khou rui na, katuang kakandih Israelmei tei sini almost destroy. Theina khou rui kumna duak sw guangmei, kandih khat the Israel hei ni, David tuang paap zaeng khou. Kum sini, Second Samuel chapter 13 khou ta zauc tu. Second Samuel chapter 13 khou ta kumna pa kai de re tw thei, David hei kana nunc khang sini gaymeipu example sw ngam mak bam sini, he is still a man after God's own heart, ta ta di e. Kathumhmei khou, David hei lwmmei khou ni ntipmei khat de twna sa e. Kum sini kamei hei mbou zat makmei mei thu rap mak ge. Lwmmei khou ni kamei mbou kan de. Kumna mei tuang Second Samuel khou ta kumna adiu, mathang mathang swna step step swna katuang pari tu kumna ra kai e ti thei. Ai kaguayna rai ti thu aniu kaganv gayna la ni pui zaeng twna kum kaguayna ra lak khe. Tiki, kaganv akhat khou David ha Saul ta mpeyna pingmei tuang, lunghlung akhat khou lungcloumei ganv khat nai kan tu e. Kumna mei ganv ta Saul ta ti hei kamei ping nina, ra khat thu, Gathmei tuang guangc, King Achish twna kawmei pu daeng ta kamei paklou kan e na. David hei. Heipu daeng ta pakloumei ganv khou, guangc Achish daeng hang ta kamei pakloumei ganv khou, hei Gath tuang kapi swmei nunc, meicdaihmei nunc ruina David tuang lam tei kumna phumin guangmei ganv khou, kalam guay ta thei tangloumei ganv khou, guangc Achish khou ta David hei kumhmei mei e, kumhmei mei e twmei hei pouloumei ganv khou, poulou kan the, guangc Achish a katuang lam khou sw kan the twmei ta David rui sw rapmei ganv khou kamei pingthau kan e na. Pingthau twmei thu khou ruina kamei pakduak khou dat khang hei kakhang chance mak tuang. Kummei tei thu mei ganv khou ta kamei thow tu ningtow nipui ta tuang, Ravguangc tu ningtow ni tuang e na. Tiki kata kanduaklou khang, mi tuang bam khou ruina kata latduaklou khang, Ravguangc ta lwmmei le kazauhna kamei huayney nimei phaan tei, ramhmei ke tei Ravguangc ruina kakhaloumei ta nei nimei phaan ta kamei tabui sw bu ki kamei mbaanv thiammei na. Kabai hei mbaanvmei mei sei de, he pretends to be insane. Ni, Ravguangc tuang deliverance swlou khang, kata kanduaklou khang phu nimei phaan ta kamei mbaanv thiam kan e na. Insane. Kathiak, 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 kathiak kumna David hei kumna sw bam e. Kum sini, kum bam sini, again, 1 Samuel chapter 21, verse 12 le 13 khou ta kumna pakai de re tui thei. Still, he was a man after God's own heart, ti e. Kabai ha, katuang personal life khou kakhang karana kha ni gaylou ma, kakai kakhun khou ni gaylou ma, kakandih khou ni gaylou ma, kum bam sini, a man after God's own heart twna Ravguangc ruina kata kumna describe sw de. Kummei ta khou hei khou ruina ai salou nimei thu, aniu tuang panty hei ne, David tuang pari kumna kingkaimei ganv khou, aniu tuang panty hei ni kadi khang khena tuang nai khou la ge twna kumna ning e. Aniu ni David kumna pak makmei thu rap mak ge. Ni, pak makmei rap mak ge, David kumna, kum sa ni cho, responsible makmei rap mak ge thei, kana nunc khang example gayna ti, example ti, kum sa ni cho, a good example ni. Pu akhat swna good example ti ngam makmei pu David kumna aniu ni kum bam kan de. Pak makmei ni rap mak ge aniu hei. Kumna David kumna aniu lwmmei khou ni nsuan de. Nsuan bammei ni nai e, lwmmei khou ntitna bammei ni nai e, kingpamei swna aniu lung timei thu. David kumna, David rui taanc suailoumei kathuic ta kumna aniu ni zam rapna taloumei ni nai kan de, naina ni bam de. Kum sini, kum sini, Ravguangc ruina kata a man after God's own heart twna sa e tw ti thu, aniu hei ne, aniu hei ne, a man after God's own heart twna sa ngam diu de twna kumna sa ni tuang e. Ni, David kumna paap talou de, David kumna pu gayna sw mak ge, David kumna leader gayna sw mak ge, kum sini a man after God's own heart de kummei ta ho, aniu ni a man after God's own heart sw nuh de twpui le e. Kumna David hei nkhuaymei laimei taanv ho peyna kamei kumna taanc guang the. Taanc guangmei ganv khou kamei nkham khou kamei tabui kumna realize sw kan bo tiki, the importance of his relationship between him and God. Ravguangc kanei kak khou nthukmei tuang mari naimei tiki hei kamei katang thangc, ryanra daina ryanra kaimei tang ha kamei hei ta bahap ta guang kan nina. Kanei tuang kak khou mari naimei ta, ai le Ravguangc anei kak khou naimei mari, the importance ni, the importance relationship between God and him. Hei ta kamei realize swmei ganv khou, kamei ram peyna ningtowmei peyna la guang gei kan e. Mi khou ta kamei ruina tabui tabui bahap tau guang kan bo tui thei nrey liangmei khou, he understand the importance of his word. Ravguangc tuang lat hei, Ravguangc tuang nthukmei tuang lat ti hei tabui cho twmei ta kamei kumna bahap tau guang kan e. Kumna aniu ruina Psalm kalumlu 119 tuang 97. Psalm number 119, verse 97. Khou ta aniu ruina kumna how e. David ruina, the importance of his word ni, he understand the importance of his word. Ravguangc tuang thukmei tuang lat ta kamei rui na kumna bahap tau guang kan e. Bahap tau guang tu khou rui na kamei rui na khou tu tabui hylou bo tiki, kamei taimei kathuic khou, kamei bou nipui bam kathuic khou, Ravguangc rui tiiloumei tuang latdyn, ramh ki the Ravguangc rui tiiloumei tuang instruction khou kati hei, kamei rui na follow sw e tw thei, kata ti hei Ravguangc na protect swlou puni twmei kamei kumna lattowmei nai kan e na. Ravguangc tuang lat rui, Ravguangc tuang lat ta kamei king sui ning king e thei, hei tuang instruction ta kamei rui na piu sui ning piu e tw thei, bou nipui bam kathuic khou rui na Ravguangc rui latduaklou puni twmei hei, he understand, kamei khou tw na bahap talou puni na. Kumdat lana, tabui zaeng rui tw thei, Ravguangc tuang lat hei aniu ta protect swlou e, paap ta nimei khou ta aniu ta protect swlou e. Psalm number 119 verse 11 khou ta kumna hylou e, God's words protect us from sinning against God. Paap ta nimei khou tw na Ravguangc ni aniu ta kalou e twna, Ravguangc tuang lat rui. Kaneimei khou, Ravguangc tuang lat rui na katuakmei guangmei ganv khou aniu ta nswmlou e. Psalm 119 verse 50. Ni, hei tuang khou bam khou ta, Ravguangc tuang lat rui na paap ta nimei khou rui na kanruaklou e. Ravguangc tuang lat rui na bou nimei tuang bam khou rui na nswmlou e, katuakmei ganv khou. Khatni Ravguangc tuang lat hei nsunzakmei aniu khang tiilou e. Psalm number 119 verse 165 khou ta, it protects us, it comforts us, it gives us peace. Hei ha, Ravguangc tuang lat hei. Ravguangc tuang lat hei guay hei kamei laatow tipui zaeng khou rui, he understood the importance of his word. Kumna, aniu hei ne, paap tatmei ganv khou, aniu paap ta ni tu thu aniu khueiloumei tuang taanv nai e tiki ho, mei khou ta lung gaymei rui na aniu ta kasui ntan tan e. Ni aniu khuaymei nailou kani ta ho, rap khat ni khat thu aniu ta sw katuak tan tan tuang, worriness, worriness ni lung gaymei aniu ta kumna sinriap tan tan na ta bammei na. Ai taanc laloumei ta nimtow puni ni twmei tuang lung gaymei. Hamh mak ge thei, mei taanc laloumei tuang taanv rui na akai kaikhutmei ta ti hei tabui tuang effect tii puni bo twmei tuang lung gaymei khat. Ni, tiki thu ntaw ha, David rui na Ravguangc tuang lat tei, ramh mak ge thei Ravguangc tuang lat tuang instruction ta, hei ta follow swmei kumna aniu ne, Ravguangc tuang lat tei, Ravguangc tuang instruction tei, aniu rui na layna sui e tw thei, layna king e tw thei, layna piu e tw thei, mei tuang lung gaymei, lung ryanramei nai bammei zu kaguay ta aniu deal sw khat sa nai. We don't have to deal. Ni, we don't have to deal with this worriness. Aniu deal sw guang khat sa kagat kage mak ge. Hei katuang instruction ta aniu rui na follow sw e tw thei tho. Hei phaan ta aniu khang tabui nai bo tiki, we have peace, aniu khang suizakmei nai e. Kummei zaeng khou rui, Ravguangc rui aniu pu swmei kaguay, gaanv swmei kaguay tei, tabui kahaw cho tw thei, God wants you to be a man of His word. Ni, God wants you to be a man of His word. Kalat piumei, kalat thaymei, kalat ta chakhwang swmei pu akhat swmei tiki hei Ravguangc rui kahaw e. Kumna, David rui na kaneimei khou swna kamei rui na tabui tuang bahap ta dat kan bo tw thei, the importance, he understand the importance of prayer. Kalummei, kalummei tuang nthukmei tei ni, hei ta ni kamei rui na bahap ta dat kan e twna sa e. Kalummei ha di kamei khang nthuk bo twmei hei kamei rui na kummei tuang thiak khou laatow kan bo tw thei, Psalm number 116 verse 1 le 2 khou ta aniu pa kai dat e thei, I love the Lord because He hears my voice and my prayer for my mercy, because He bends down to listen. I will pray as long as I have breath. Kumna sa e na David rui. David ha kamei ramh mpeyna laatowmei ntang rui na hei ha kalum lu hei kamei rui na hi tuang e. Kumna kalum lu ruhna, 116 khou ta hyloumei ha, I love the Lord because He hears my voice. Ni, ai akhwan swlou e, ai kalummei ganv khou ndauhlou e, nzauzian tiilou e. Ni, Ravguangc hang khum kaina nganvna sini aniu tuang ravsuai ndauhlou e twna ta. Karavsuai ndauhlou twmei thu, rav kalummei ganv, rav kalummei ha di kam kha important cho twmei ta kamei laatow kan tu e na. Kumna kamei kathiu laa naimei san, kathiu laa naimei san, kamei ringc bammei san hei ntak mak nga Ravguangc ta kalum mak ni twna sa e. Again, Psalm number 166, I mean 116, 116, khou, verse 12 kanei 13 khou ta, What can I offer the Lord for all he has done for me? Akhang ramh kaguayna ramh hei zu tiilou kanmei khou tei, Ravguangc khang ai tabui kat dat ni tu, Ravguangc khang ai tabui tii dat khou tu. Kumlou kamei ha, Ravguangc rui na katuang ravsuai hei ndauhlou the. Ndauhloumei ta kamei laa taw chang twmei thu, Ravguangc na akhang hei kum, hei nganvna talou the, hei nganvna tiilou the, kummei the thu, ai Ravguangc khang tabui tii dat khou tu, ai tiibiu rap ding the, ai tiibiu e tii nina de, twmei tuang swn tei kakhou pat the na. Kumna Psalm 145 verse 18 khou tei ni kumna sa the, The Lord is close to all who call on him. Yes, to all who call on him in truth. Nchumhmei le nkanzakna, Ravguangc tang kawmei kathuic ndaeng khou Ravguangc bam na tat tan e twna kumna sa e. Kumna David rui na, kalungmei tuang thuk tei kamei rui na bahap ta kamei tu kumna, seiku swmei guay rui hei ni aniu thaylou kan nai e. Kalungmei hei, it's a very important part of life. Nkung liangmei, nthuk liangmei, aniu kalungmei hei, Ravguangc khou, Ravguangc ta kasuk bam tuang e. Ravguangc ta kasuk bam tuang e. Thu, Ravguangc ta kasukmei ganv khou, ndauhlou ni, ndauhlou mak ni twmei aniu thay ni e, thu Ravguangc lat tan pa khang nai e. Kalam thu, Ravguangc tuang book khou Bible ni, Bible hei Ravguangc tuang lat khou hei, we will find every answer. Khou ta ra guayna nai ngam thena. Aniu rui na rav kaloumei hei Ravguangc khou nai twmei, Ravguangc rui na tiilou puni, tiilou mak puni, Ravguangc rui kahawmei tabui cho twmei tuang answer ta, aniu rui na nai bammei tuang ravsuai tuang answer ta thay ni tw thu, we have to read the words of God. Ravguangc tuang lat ta aniu pa ta khang kage e. Kumna, David rui na, kalungmei tuang hei, tuang importance thay kanmei kumna sei aniu pu swmei guay rui ni, kalungmei khang kung e, mpeyna khang kung e, hei hei, kaganv kathuic ai le, twna tan chap tan tan nina ding e, twna ningtowna, laatow thayna lungc bammei pu ni nai kan de. Kum mak bam khwan ni thei ni, kalum ranvmei pu akhat swlou o, kalam thu, God wants you to be a man of prayer. Ni, God wants you to be a man of prayer. That is also one role of the man in the church. Hei ta gaymei tuang role akhat re. Kumna kathumhmei khou, David rui na, he understood the importance of praise. Thuanckumei, thuanckumei, hei ta ni kamei rui na laatow dat kan e. Bible puat bam kaneina khang kumna palou kan the tuang point khou. Psalm number 199, I mean, I'm sorry, Psalm 119 verse 164 khou ta, I will praise you seven times a day because all your regulations are just. Tingmik khou Ravguangc ta thuanc liang azuh ne twna sa bo kamei khou ha. Seven times a day. Aniu seven times a day, sorry, aniu ho, aniu thu. Tingmik kha khou ha, Ravguangc ta thuanc kumei tuang dam, khatna sini aniu lou bam dai. Aniu tuang busy schedule khou rui, neih rin taanv zing, tat zing, ram khe tei tabui tabui bui sw bam khou rui na, nangmei ganv ni nai the, nang makmei ganv ni nai the. Nang bam puni Ravguangc ta muhloumei ganv ni nai de. Asei neih rin zingmei lungc khou, tingmik luaimei ganv khou, aniu zipei makmei gu khou, aniu dungc kaimei ganv khou. Matak khatna sini, ai zip thau rap khou rui na, ai taw zip khang gu dungc dat bammei phau hei, Ravguangc rui akhang tabui tabui talou kan. Talou kamei guay ta ai thuanc ku nina ni, thuanc ku lak nina ni. Ramhmei khe thei, nang thuanc ku bam ni, thuanc ku bam ma. Heikumna talou ding e, heikumna talou de. Aniu kasing phu khou thei, aniu rui thay tei mak ngan de. Ravguangc tuang zauzian aniu tei kaganv kathuicna khou lamluailou ta, tana tat bammei hei, aniu kasing phu ngam mak ge. Kum sini, tiilou bammei kaguay khang ta aniu kasing phu thayna lung e thu, Ravguangc tuang suaihiam hei, mbu hei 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 na aniu khang tiilou dat puni de. Kumna sei hei, ntaw David hei, hei ta kamei thay hei na. Ravguangc ta thuanc kumei tuang ram guay tu kamei tabui tabui laatow khang bo twmei tu importance ta kamei bahap ta hei na. Ta Psalm number 104, verse 33 khou ta ni, I will sing to the Lord as long as I live. I will praise my God to my last breath. Ravguangc ta ti hei, kamei kathiu laa laa bammei san, kamei ringcna bammei san hei, Ravguangc ta thuanc kim mak nga thuanc tak mak nga thuanc bam e twna David rui na sa na. Kumna thu aniu Ravguangc hei thuanc ku biu rapmei Ravguangc e. Kumna Ravguangc rui ataw hei, nang ata, tabuimei swmei ta kahaw dat bo ti tho. God wants you to be a man of praise. Thuanc ku thaymei pu. chum ta Ravguangc rui na kumna kahaw e. Hei ta hei Ravguangc rui na phu bammei kiu. Padeihmei khou, he understood the importance of unity. Lungchamei, unity. Kumna kamei rui na Psalm 133 verse 1 khou tei, kamei rui tabui kumna salou bo, ruak la kai kumna palou puni. Ai khou kumna hi patlou tuang thena kumna palou puni the. Psalm 133 verse 1 khou ta, zauclo, chanang guay lungchamna lungc bammei hei adi charyn kan tu cho? Zauclo, chanang guay lungchamna lungc bammei hei adi charyn kan tu cho? Brother living together in harmony ni. Brother living together in harmony, in unity, lungchamna, nchumh chamna. Mei tuang lat bam khou ha, David rui na tabui ta relate swna kamei hylou tuang cho tei the, kamei nrey khou Jonathan, David kanei Jonathan tuang pary tei ni aniu sw e. The best example of best friend ni, David and Jonathan were the best friend. Kumna kanei best friend tuang relationship ha mpeyna khang gaylou e na. Kanei lungchamhmei ramh kaguayna kan cham rap, cham rap, cham rap, cham rap sw tu, Jonathan rui na David lung ni thay e, David and Jonathan lung thay na. Kumna kanei hei cham rapna lung akhat swna ta gangmei ta. Mei tuang ram gay tei, nai khat khat tha ningtow mak khe, kamei sei ningtow e na. Hei tei le kazauhna, mei tuang unity ta kakai kaikhunc khou nailou kan makmei ta. Mei tuang unity ta mak tei khou rui na kakai kaikhunc khou ha gaymei ta example ta kamei ni phungc ngam, ti phungclou ngam mak, kana nunc khou ni kumna suai chayna kumna lung e na. Lungchamna lungmei ram gay ta Jonathan tuang friendship khou rui na kamei realize sw e. Lungchamna lungclou makmei tuang kakai kana nunc tuang panty khou ta kumna zaucna kamei heartbreak sw e na. Kumna, kum tei khou rui kamei Psalm 133 khou ta Jonathan ta ningtow khou tuang swna kamei hei tuang lat bam kumna hylou tuang e. Zauclo, chanang guay lungchamna lungc bammei hei adi charyn gay, adi charyn tu cho twna sa e na. Kum zaeng khou rui, Ravguangc rui na aniu tuang kawloumei hei, aniu tuang phuamling khou ni the, aniu tuang kaikhunc khou ni the, gaymei swmei nunc ta, mpu swmei nunc ta ti hei, Ravguangc rui na kahawmei kiu tabui cho ti thei, tabui khang kawlou tu cho ti thei, to be the voice of unity. Chwn chakmei tuang khwan akhat swna lung khang, nang tuang phuamlingmei khou ni, nang tuang kaikhunmei khou ni, nang tuang rupriang khou ni, nang tuang chana kap khou ni, hei tuang gun ta phungc, hei tuang role ta phungc pat khang kha, Ravguangc rui na kawloumei tuang e twna kum sa e. Kumna khapmei khou swna, David rui na tabui tuang, tabui ta kamei bahap ta kan bo, tabui kamei laatow tuang nai kan bo ti thei, the importance of truth, nchumhmei ni, nchumhmei hei tabui cho twmei ta kamei hei tei ni kumna laatow ta kan e. Hei tei ni Psalm khou aniu pa khat ta da khou, Psalm 119 tuang 104. Psalm 119 verse 104. Nang latdyn guay khou rui ai ningting laatow e. Ni sa da khou, nang latdyn guay khou rui ai ningting laatow e. Kumna simei kheiliak guay ta ai karaeng e. Ravguangc tuang nchumhmei khou rui na ningting laatow e, kum pi zaeng khou rui ai gay makmei guay ta ai laa ni mak ge, gay makmei guay ta ai karaeng e twna sa e na. Kumna khou nchumhmei rui na katuang panty khou adih kam khou lelou kan tu tha. Nchumhmei rui na katuang pheyding khou ramhmei ke thei katuang taanv khou, katuang kingship khou, tabui tuang success life khou tiilou kan bo twmei ta kamei mpeyna realize sw kan e na. Kum pi zaeng khou rui, hei ta kumna, aniu mei guayna rui na ni, a man of truth, a man of integrity, ni, nchumhmei ta, nchumhmei tuang thuk tan thaymei pui, thaymei pu khat swna aniu lung khou nchumhmei tan thay e tei thu, that's for sure. Gay makmei ta aniu kumna karaeng rap ta ni ti the. Kagay, magay makmei ta aniu laa dat ni tu ram khe. Kum pi zaeng khou rui, khapdiangmei khou swna, God wants you to be a man of integrity twna reyliangmei khou, God wants you to be a man of the word. God wants you to be a man of prayer. Kathumhmei khou, God wants you to be a man of praise. Padeihmei khou, God wants you to be a man of unity. And lastly, God wants you to be a man of truth, integrity. Hei tei, kumna, David taw kamei rui na, kamei laatowmei kathui, kamei rui hei kai kamei guay tei, kamei rui laatowmei kathui tei, hei ta kumna, hei tuang chamramei tuang panty khou ta lungc kho tw tei ho. Aniu ha David tuang footstep, David tuang pheykamv ta aniu sui khang kage nai e. Kalam thu, kalam thu, kala, kabam di khou pa kamei ta, Acts chapter 13 verse 22 khou ta Ravguangc ruina David ta takumhna describe sw kan bo twmei ta akala pa pa kamei ta taw English khou palou puni. But God removed Saul and replaced him with David, a man about whom God said, "I have found David, son of Jesse, a man after my own heart. He will do everything I want him to do." Ai rui kuanloumei mei, Jesse nac mpouh David, ai ruina samei kathuic khwan taanc kanimeipu e twna, Ravguangc ruina David ta ti hei, David hei kumhmei mei e twmei hei describe swlou e na ni hei tuang pat bam ta aniu pakmei ganv khou. Kumna, hei tuang latkaeng ha, hei tuang statement ta aniu pakmei zauhmei ganv khou, cham chammei, it's a very simple statement, pakmei ganv khou ni. Tiki hei tei lailuai datna lung khang thu kung simei tuang de, kung peyna kung e. Kum si thu, aniu karamna lungc kho ti tei thu, aniu karamna lailuaina lungc kho ti tei thu, aniu Ravguangc tuang lat tei mpa ranv kho, kalum ranv kho, thuanc kumei khou ni aniu mbu kho, kumna chwn chakman ni aniu lungc kho, ramhmei ki thei nchumhmei khou hei ni aniu kumna lungc kho twna kumna salou ni e. Kumna khamliammei khou ai Bible pou bam khatna khang pa palouna kumna luai kani the. Ezekiel chapter 22, verse 30 la 31 khou ta mei guayna zauc chamlou kho. Ezekiel chapter 22, verse 30 and 31 khou ta kumna pa palou ni. Ezekiel chapter 22, verse 30 kanei 31 ta. Thowkumhmei nraengh tei kasiamh thauna, nraengh pangmei bam guay khou ndingna, alung puam rui mi kandih ta tei sw kasi nimei khou rui dingna ngammei nai puni ni twna ai mphu e. Tiki ai ganv khatna sini phu tow mak ge. Mi zaeng rui alung puam kaniw ruc khou bun kei puni the, khatni kaniw tuang taanv zaeng rui alung puam mei rui kaniw ta swmutlou puni the, kauhliangmei Ringhpouc rui nsa the. Kumna rey khou Ezekiel tuang, Ezekiel ganv khou thu, wall kasiamhloumei ndawngaeng ni, ndawngaeng kasiamhloumei ha, nsi, raka protection khang kasiamhloumei tuang e wall ha. Kumna hei tu aniu puat bam khou ta aniu kumna pa e tw thei, Ravguangc ruina khou tabui sa bo ti thei, ai ruina thu a wall hei ndawngaeng ha, nangniw ta nsimei khou ruina protect swlou khang ndawngaeng ha ai ruina kasiamhlou the. Tiki thu meic kak khou gap ta fill sw nimei ho nangniw thau the twna kumna sa e na ni. Wall kasiamhlou the, tiki mei wall kak khou gap naimei ta nangniw ta pat ta gu khang kasiamhloumei tuang gap khou titi hei thow rui fill sw ne tu cho tw tu ho, nang ai ta fill sw o tw tuang e Ravguangc rui samei thu. Kumna mei tei Ravguangc ruina hei ha wall hei gap tiiloumei ha, nang khang akhang mei tuang gap khou ta fill sw khang ramhmei ki thei, Ravguangc tuang simluai sw khang aniu khang chance ti tuang opportunity ni. Aniu khang opportunity tuang e. Kumna tiki mei tuang mei gap ta fill sw khang nang ai mei bam ta dingzi e tw ti thu, Ravguangc tuang lungpuam khang kailou puni the twpui la rang taw sam ta. Ravguangc tuang lungpuam khang kailou puni the, kumna mei ruina sw amut kani the ta kumna sa e na. Kummei ta thu, God wants us to fill in the gap. Mei gap khou ta nang ai ta ding o, pu guay ta dinglou o twpui lat re. Kumna kummei ta thu, mei gap khou ta ganv khat khang rui, akhang rap mak nga, mei ganv khat khang ruina mei gap khou ta ai kumna ding khou taw ti ta thu, we pray for them. Aniu kalumlou khou, aniu meic guayna khang kalumlou khou, nchumhmei tuang panty khou meic guayna hung khou aniu lunglianna lungc khou, ramhmei ki thei lungchamna lungc khou, khatliangmei khou Ravguangc tuang gospel ta aniu dinc ndauh patna lungc khou twna kumna sa e. Ravguangc rui mei tuang gap khou ta aniu ta ding kandiu khang aniu ta kawloumei tuang e. Kumna meic guayna khou pu swmei nunc khou zaenghuay nimei thu, David ta a man after God's own heart twna kaw kamei kumna, nangniw ta ne, A man after, sorry, a man after God's own heart na nangniw ta ni kawlou khang mei tuang gap khou ta ti hei, mei tuang gap khou ta ti hei ntatna fill sw tat ro twna kumna salou ni tuang e. And that's the role in the church. Hei ta hei nang tuang role church khou. Tau David ruina importance kaguay ta kamei bahap ta kai kamei tuang puan kaguay ta karamlou pu o, lung ngam khang tei karamlou pu o, kumna hei guay ta nai e ti thu. Hei ta the nang tuang role, nang tuang phuamling khang khou ni, nang khuay khou ni, nang na lungcdauh patnamei role kiu, the role of a man in the church twmei kiu hei ta the, to be a man of prayer, to be a man of truth, to be a man of grace, to be a man of the word. Hei hei nang tuang role e twna, hei David tuang example khou rui ramhmei ki thei, Ravguangc tuang latkaeng hei Acts chapter 13 verse 22 khou ruina papatlou kamei tuang a big, a simple statement. Simple statement tiki lungc puluai, lungc lailuaina lungc khou kung kamei tuang lat bam. Kum sini ngai liangmei tuang lat bam, a man after God's own heart twmei hei pu swmei guay rui na swlou put tho, swmei ni sw kandiu tho twna kumna meic guayna khang kumna duina na bam khwan sini, sa thay mak sini kumna sa kei sa puna kumna meic guayna khou kumna raclou ni tuang the. Katina bam khwan sini kumna gay ding e twmei tuang nai tu kumna laalou pu o, kumna sa tuan sa riloumei tuang nai bam khwan ni the kumna meic guayna ta kuaklou tho. Once again, happy Father's Day. Thuanc ku the meic guayna ta. guayna kalum khou. Tingkauh thangc bammei aniu Pu ringhmei Ravguangc, nang ta daina thangc ku e, nang ruina aniu kaguayna ta asei hei Nruangmei Christian Fellowship Delhi ta ni Father's Day tuang tingmik gayna aniu guayna tina observe sa tau lam ta daina thangc kumei tuang the. Hei khou ruina, pui tuang duan khou participate sw suina saloumei nunc thi guayna ta ni nang tuang suaihiam buna tiilou da pu tho, nang rui kaniw guayna khou ni nang tuang zauzian ta gayna bu ranna la tawmei tuang nunc sw kan di tho twna kaniw guayna khang huayneylou datmei tuang the. Aniu khang pary gaymei phungc guangloumei nunc ta ni nang ta daina thangc kumei tuang the. Ravguangc nang tuang latlu sasuanmei khou, nang tuang siamruai swmei khou, aniu khang pary phungc guangloumei pui khou ni bu ranmei guang dat nimei tingmik ganv khou ni nang tuang siamruai tang bu ranmei khou taanc guatna bam kan di khang nang rui kata ni suaihiamlou da pu tho twna nang khou huayney datmei tuang the. Sei hei nang ruina aniu kaguayna ruina Ravguangc aniu pu nunc kaguay ta nang khou ningtowlou dat kalui e twmei thu, nang rui aniu khang pu aimei tiilouna aniu pu kau taw khang nang rui tiilouna bam nang ta daina thangc ku e, ma aniu pu kaguayna khang nang tuang suaihiam, kaniw tuang panty khou lungsingmei, kaniw khang kage naimei guay khou nang rui suaihiam tei laatow datmei pu nunc ti swlou pu o. Aniu nac nunc tuang pu nunc swtawna swtaw khang nang rui tiilouna bammei khang ta ni, aniu nac nunc pu guay tei ni nang baanc khou tigualou the, kaniw guayna khang ni nang tuang suaihiam, nang tuang pumtan, nang tuang chuzaenghmei na tei nang ruina kaniw guayna khou ni nang rui tiilou dat kalui pu di khang nang khou huayneymei tuang the. Nzianmei, thowkumhmei ruina heipui tuang baanc kandih tam patlou rey lana ta kanmei zaeng khou ruina aniu tuang pu kau taw khang maeng a bam khwan sini, nang ta aniu tuang puling, nang ta aniu tuang puling twna kau taw bammei khang ta ni nang ta daina thangc kumei tuang the. Kumna aniu guayna tuang panty khou Poubauhmei Ravguangc le, nang ta thuanc ku thaymei, kage naimei kaguay khou nang khou lwmloumei, nang khou kaganv kathuicna khou nang khou nganglouna aniu lungcthay diu khang, lungc ngam diu khang, aniu khang pu aimei tiilouna bammei paan khou ruina nang tuang hym ti dai ngam diu khang ni nang rui aniu kaguayna ta nang rui suaihiamlou dat kalui pu tho twna nang khou huayneymei tuang the. Ma aniu tuang duan hei, asei hei luai lana aniu tuang kage naimei katuang katuang kathau tana da bam da khwan sini, Ravguangc nang tuang Bumaengh Nthanmei tw ruina aniu mei katana ta nang rui lamluailou da pu o, khatni gaksialou da pu o twna nang khou huayneymei tuang the. Aniu tuang duan hei nang rui kahawmei khou ruina luaimei nganvna zay guangloumei kaipouc ta aniu guayna ruina nang zanc khou thuanc kumei le kazauhna hei kaguayna hei Ravguangc nang khou tiguatloumei le kazauhna aniu nang khou neymei tuang the. Nang ruina nkhavlou pu diu khang, suaihiamlou pu diu khang, Poubauhmei Jisu Khrista nthanmei zanc khou nei e. Amen.